Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de granlanti hori wan nyunsuman kon makandra. A tapu a nyunsuman kon makandra disi a kon na krin taki efu ala sani waka fa a mus waka, den moni di Sranan mus kisi ete fu tatakondre di wi e kari verdragsmiddelen mu lusu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a taki a tori disi nanga bigiman fu tatakondre Mark Rutte. 8 milyun euro san mu lusu fu gosontafersitori, 5 milyun euro san mu lusu fu kraka bisnistori, produksi, meki sani nanga ala den tori dati na ini Sranan. 5 yari den ben puru fu meki a kwik no de ini a gowtu bisnis moro. Granlanti no e agri nanga a tori disi. Ini wan nyunsuman kon makandra fu granlanti, presidenti Chandrika Persat Santokhi taki den ministeria fu grongudu, setikondretori nanga milieu de tranga tranga now ya so fu seti wan programa nanga wan moro syatu ten fu doro a marki disi. Ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi taki o moro a e diki, o moro a e miti anga paiman di tan na baka. Te anga now a gwe go miti paiman di abi a libimarki srefi bigin fu a yari 2001. Ini den dei di doro now baka, da skowtu no ben abi oli srefi fu lai a ini den wagi, ma a problema disi kon lusu now ya so. Ministri Stanley Raghoebarsing taki a oli paiman disi pai kaba. So ala sani de baka leki fa a mu de. Ministri Raghoebarsing meki kondre sabi ini wan nyunsuman kon makandra di hori tu den wroko di psa de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.